Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv thiab cov saib sawv daws. Hnub no kuv xib hwb Neej Thoj yom, kuj los khi video uas me me ais no. Hnub no yog ib hnub zoo na, kuv yuav mus saib kuv niam kuv txiv lawv puag pem zos Moos Hooj, pem lub xeev Xais Xoos Npus na. Hnub no pos huab niab xwb, tab tom npaj sawv kev kiag qhov nej pom no. Sawv kev no ces yuav los pais na. Tab tom npaj zom zaws no yuav los pais saib kuv niam kuv txiv lawv nyob rau pem sab zos Moos Hooj pem. Ib pliag no los yog hais tias ib chim na mus txog mam li thaij seb kuv niam kuv txiv lawv nco kuv npaum li cas thiab kuv nco lawv npaum li cas yom. Vim ncaim tau tuaj ntev ntev niaj ntau xyoo, tau plaub tsib lub xyoo kiag lawm na, tsis tau pom saib lawv li lawm, vim txoj kev khwv tas zog thiab rau rau siab rau yus lub luag hauj lwm. Tsis tas li ntawd los txom txom nyem kev deb kev ncua ntev ces mus ib zaug tuaj yog tag li ntawm 2 lab kib na thiaj li tuaj mus los txog. Ncua kev mus qhov no rau puag pem zos Moos Hooj pem Las Xaus ntawm no mus rau pem ces nws yeej tsis yog ze li thiab, mus tsheb cav li no xwb ces yeej yog mus 9 xuab moos na, mus so mus so. Ho yog tias yus mus tsis so li no ces mus 8 xuab moos na. Lub sij hawm no kuv tab tom sawv kev kiag lawm na, kuv tab tom sawv kev kiag pais pem zos Moos Hooj lawm ntag. Nco niam nco txiv tshaj plaws li na, hais rau nej sawv daws, yus tuaj mus deb deb li no ces yeej nco niam nco txiv los mus tsis tau xwb na. Hnub no ho npaj npaj tau lawm ces ho yuav pais saib kuv niam kuv txiv lawv li ntawm tsib rau hnub mam li rov qab tuaj. Pais lawm na. Tam sim no wb tab tom los txog pem qaum thoob no mis, tsis yog, los txog puag pem qaum Pab Kab Dees na. Tav su lawm wb yuav los noj mov nyob rau ntawm lub hab ntawm no. Tshaib plab kawg nkaus los ib hnub no. Lub sij hawm no kuv coj nej pais saib kuv niam kuv txiv lawm na, kuv los txog vaj txog tsev lawm ne. Cov ntawm no yog kuv niam tij lawm ne, kuv niam tij thiab kuv niam tij ob tug ntxhais na. Los txog tsev lawm. Tus no yog kuv tus kwv na, nws ruam ruam tas zog na. Kuv los txog ces nws zoo siab tshaj plaws li, nws ces dhia li dhia li qhov nej pom no. Tus no yog tus tub ne, kuv tij laug tus tub, tij laug tus tub Npis ne. Kuv txiv yog tus pem no na, kuv txiv yog tus hiab hiab pob tawb pem no. Kuv txiv tus no na, los txog tsev lawm. Kuv txiv los kuj rau siab kawg nkaus thiab cov pob tawb na, thiab pob tawb rau npua na. Tej laus ces yeej tsis pom qab yuav hais txoj twg rau yus tag nrho li lawm na. Vim yus pais nyob deb deb thiab yus ho pais ntev ntev lawm. Kuv niam yog tus no na, kuv niam los laus tas zog lawm thiab na, kuv niam. Kuv lub tsev lub no na, kuv coj nej pais saib kuv lub tsev uas kuv niam kuv txiv lawv nyob. Tseem txom txom nyem tas zog li xwb na. Nyuam qhuav los txog ntua no mas sab tshaj plaws li. Sab thiab ho zoo siab tshaj plaws qhov tias yus rov qab los pom yus niam yus txiv lawm na. Yawg, me ntxhais los txog tsev lawm thiab lauj. Los pom pog pom yawg lawm na maj no na. Los pom pog pom yawg lawm maj no. Ua tsaug ntau rau kuv tsoom niam tsoom txiv sawv daws uas nej tseem muaj lub sij hawm uas muaj nuj nqis los saib thaum pib txog thaum xaus. Tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Thiab thaum kawg no thov kom nej pais pab nias like, nias subscribe los yog hais tias kaum tiv tam rau kuv Khu A Xas Kaus Xyoo channel.